So hey guys, welcome back again to my YouTube channel. Tini tre pla ha nang joto no aini channel phai kam ya phai phi ou. So friends, tini yo ang tre keha nang bai video tui phai phi ha, YouTube earning related. So friends, miya wo ang chini sir Dola Chongpri ni YouTube earning bsa phai, bini monthly earning, yearly earning bsa phai nang no ang miya ni video sakhnari. Hing khe tini khe chung tre keha YouTuber ni video, Tripura ni famous YouTuber ni bini income chini, tini chung bo video chini silai phi nai. Hing khe friends, phai di hing khe chung silai nai, abo bini mmung khe Abir Debbarma. So friends, nang joto pho no si ou Abir Debbarma sbo, bung keha Tripura ni keha famous YouTuber, hing khe bini channel khe comedy channel, short movie, bung bini channel wo videos rao khe upload khe ou. So friends, nang pho no bini videos nuh khna hing khe brang pho no, nang joto pho no bini followers pho no ong khna, hing khe ang pho no bari khe naithao bini video no, khe ang pho no follow khe ou. So friends, khe phai di chung nailai nai, bini channel ni through dei bung tini jora bsa income khe to, bung per month bsa income khe, bini monthly earning, yearly earning bsa, ang nang no bo video chini explain khe ye sa khnari nai. Nang paithaohmo jora nai tong di. Hing khe bung thanai last month pho no nang joto no nuh khna je nainai rao le bini, bung keha YouTube ni through dei car achieve khe ha, bung YouTube wo tini jora 3 years ka ha, hing khe bung tini bo YouTube ni through dei bsa income khe tong, nang to bo video no si mai nai. Hing khe phai di friends, chung nailai nai, ang nang no step by step phnuh nai, nang nai tong di paithaohmo jora. So friends, tini khe chung nailai nai bini income bsa phai tong, bung monthly earning bsa khe tong, chung to silai nai. So let's go. Chung poila wo chini Abir bai ni YouTube channel ni income naima bo panda wo chung poila wo chini YouTube apps open khe nai. Ang nang no bo desktop wo khe phnuh tong ou, nang mobile pho no try khe check khe nai mai ou. Nang ni YouTube app open khe di. YouTube apps open khe phai yagu khe, ro wo search box wo search khe di, Abir Debbarma. Bini channel ni mmung Abir, PARMA, Abir Debbarma. Search khe di, search khe hai sing khe, search khe phai yagu khe bodei khe phai nai, nai di friends, bini channel, bini mmung wo no. Hing khe 247K subscriber tong ou bini. 247K, that means 2,47,000 plus bini ro wo subscriber tong ou bo channel wo. Hing khe tini jora bung 116 videos upload khe ha. Hing khe nai di friends, ro wo bini videos rao bangma no. Hing khe nai di friends, bung ya khe thanai last month wo bung car pho no achieve khe ha. Nang bo bini video no check out khe mai ou. Hing khe friends, nai di, bung bo channel ni through dei tini jora wo bsa income khe to, bini per month bsa income phai, hing khe tre bini yearly income bsa phai, chung tini bo video ni chini silai nai, nang nai tong di. Hing khe friends, nai di, chung poila wo bini income sirmo panda wo bini channel no, bini videos no open khe nai. Open khe ye bini ro ni channel ni link no la nai. Link copy khe di. Link copy khe ye friends, nang Google wo thanng ye socialblade.com hing ye search khe di. Aini ro already set up tong ou, socialblade.com. Hing khe bodei khe nai di friends, ro Social Blade no chung bini channel ni income chung nai nai. Friends, ro exactly le phai ya, arphuh chini bini je average income chung ro wo check khe mai ou. Friends, nai di ro chung bini direct ro bini channel ni mmung pho no soi mai ou. Hing khe nai di friends, nung ro search box wo ro pho soi mai ou kokroi. Abir Debbarma. Abir Debbarma soi ye nung direct pho search khe mai ou. Because na, brao ni keha popular channel mo ye direct mmung soi khe no phai ou. Khe search khe di, search khe sing khe bini channel ro open ong ye phai nai. Sa nai sing di, net sa slow ong tong mi. So friends, tini jora wo YouTube chini career pho ong mai ou, are bo nang pho no keha YouTube channel open khe ye nang pho no nani je talent tongmo, nani je mchumo tongmo nang YouTube ni through dei share khe mai ou. Friends, nai di ro wo bini channel open ong ha. Net sa slow ong mi, sa loading ong ni, bo full page phai ya khong tong ou. Sa nai sing le di. Abir Debbarma. So hing khe friends, nai di, bini bo pura bini details, channel ni details open ong ha ro wo, socialblade.com wo nang pho no mobile wo check khe nai mai ou. Hing khe friends, nai di ro bini Abir Debbarma, bini channel ni mmung. Hing khe total 116 videos, hing khe 247K subscriber tong ou, hing khe bini videos wo je views phaimo bo nai di, 4,81,83,097, tini jora bini total views phai ha. Hing khe friends, nai di ro chung tre bangma details, hing khe bini je bung started khemo, bini YouTube channel start khemo April 27, 2019 no se start khe ou. Hing khe friends, hing khe phai di hing khe chung bini total je income phaimo chung abo no nailai nai. So friends, nang ro nai nuh mai khna bo estimate monthly earning. Ro nai di friends, $298 phai ou bini per month, $298 ni ching ye 4.8K, 4,800K bini total income monthly yo phai ou. Hing khe chung bo no calculate khe nailai nai. Ang nang no calculator open khe calculate khe phnuh nai. Hing khe friends, ang ro calculator open khe nai, nang pho no calculate khe nai mai ou bo bini income no. So, hing khe friends, nai di ro bini $298 to $4,800 bini income phai ou. Arphuh chung ro exactly bo ni bini earning ya, arphuh ro ni bsing yo no bung income khe ou. Hing khe chung $298 no pho no chung khe nai nai, kom no pho no $298, $298. Hing khe friends, nang joto no si ou, $1 is equal to 75 rupees India no khe. Hing khe chung bo $298 no chung 75 bai multiply khe nai. $298 into 75. Hing khe nai di friends, ro bini total income. Hing khe friends, bini lowest income khe ro wo 298 dollar chung 75 multiply khe hing khe 22,350 rupees bini per month ni income nuh ye tong. Hing khe bo chung bo 298 dollar no se khe nai ou, hing khe chung highest income bini per month bo no nai nai 4.8K, 4.8K means 4,800 dollar. Hing khe chung bo no multiply khe nai nai 4,800 dollar into 75, 75 multiply khe di, hing khe bini income phai nai 3,60,000 per month bini income phai ou. Friends, nai di, bini channel ni through dei bung 3,60,000 per month income khe ou. 3 lakh, bo exactly ya pho no bung ro wo 1 theke 1.5 lakh ba 2 lakh le bini ro income tong ou bo channel ni through dei. So friends, nang nai nuh bai khna bini chini Abir Bhai ni channel ni income, bung bo channel through dei tini asuh jora income khe ye tong ou. Friends, nang joto pho no simai khna chini Abir Bhai ni YouTube channel ni income, bung bo channel ni through dei bsa income khe tong, nang joto pho no nuh khna. So friends, bini tre keha channel tong ou, abo khe bini vlog channel, abo ni through dei pho bini income phai ou, abo ang nang no next video sakhnari nai, bung abo ni through dei bsa income khe tong. So friends, nang pho bodei khe YouTube channel create khe ye nang bo income generate khe mai ou, 1 theke 1.5 lakh, 2 lakh, 3 lakh bodei khe no income khe ou nang, YouTube rao nuh khna, bangma no YouTuber tini jora wo YouTube bai khe income khe tongpaimo. So friends, nang bo no bodei khe YouTube channel create khe ye income khe mai ou. So friends, ang nang no khnang sakhnari nai, brekhe YouTube channel create khe nai, hing khe YouTube channel brekhe ma video snam nai, ba topic no video snam nai, brekhe YouTube channel samung khe, mobile bai khe chung brekhe create khe nai YouTube channel, joto ang nang no bo video, bo aini channel ni through dei sakhnari nai, nang channel subscribe khe di, bell icon on khe di, bodei khe tre buskang wo video naimo panda wo tini jora no asuh no, chung next video malai phi nai. Khakchang joto no.